faalaa lan agressude ɗo. On daroto non. Ɓay ɗum feeti. Anndaa ko min mi mari ko mi waɗa on. Hey! Ah! Ndaara ɓunji no weɗammi kono hey kam, hay ko ɗum woni fawde lan. Kono hey, Samba, Samba. O, mi alawa, Samba an kadi. Si a accaali fawgol lan ɗo, kiwum wi lan ɗo, nodda lan sandarmaari, kanko hon. Anndu no mi haɓɓete ko fulawa mi acce ma ɗo. Mi ardotaano e ma ko saare ɗo, ɓay. Silifa koy jiwoy ɗon, koy ɗon, koy ɗo waɗa tension e goɗɗo. Nak, eyi kam, ko golle mi ari, yo mi jooɗo ɗo o. Vieux dégueulasse. Khadija. Khadija. Viens, s'il te plaît. Bon. Est-ce que vieux dégueulasse, mon gars? Non, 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 mais pas, hein. Bon, il n'a pas, je vais le voir. Il n'a pas l'habitude. D'accord, fais vite, s'il te plaît, hein. Eh, mon frère de sang, comment ça va? Oui, oui, oui. Eh, je m'apprête pour voyager, hein, parce que il est temps maintenant, oui. Oui, oui, oui. Là, monsieur, là. Oui, j'ai déjà réservé un vol, oui, bien sûr. Ok, ce qu'on va faire, arrivé là-bas, on se retrouve à l'hôtel. Voilà, je voudrais pas perdre de temps et dès que je quitte Canada, je pars directement à Washington pour traiter ces affaires très vite et revenir au bureau, d'accord? Voilà, voilà. Voilà, voilà, voilà. Voilà. On se retrouve. Bon, je voulais t'informer, Haray. Je suis prêt pour voyager. Hein? Voilà, ni ma ɗum ɗo. Ko wattotoɗaa ko ɗum ɗo, ko vieux dégueulasse, mais je veux pas que tu continues à porter comme ça. Watto ɗiɗo, nani? C'est mes amis, watto. Aha. Voilà. Monsieur Ba, kene min kadi mi wonta e payko. A wona woni intellectuel cadre. Ne. Wattoɗaa no mi wattori ni. Awa, monsieur Ba. Awa ɗo. Non, wallahi. Bon, monsieur Ba no faalaa yo mi wattu payko. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Bon, dégueulasse. Haray. Oui. Mi yahay woni. Ah, oh. On doit voyager après-demain. Ah, monsieur Ba. Bon, c'est une mission, mais là, combien de temps maintenant? Haray ɗo, ko mi madame woni. Tawi mi alfaniima galle ɗe. Awa, si Allah jaɓi. Lan hooli ma non, ko sabu ɗum mi acciran ma ɗo, ka woni gorko on ɗo. Sinon, Khadija la hooli ma. Awa, awa. Ay, kan. Monsieur Ba, mi waɗay yer ko mi waawi ko. Mi waɗay hakkunde Allah. Khadija. Ɗum ɗon on. Hay si on maafaaki goy. Ah, problème alaa ɗum ɗo. Min mi dankorto ɓe watta tawi ko baaben an. Voilà, ko ɗum mi yiɗi. Parce que min o ko baaben an ni de. Ah, dégueulasse. Na? On est ensemble, hein? Awa, monsieur Ba. Hilan ton kala ko maapiɗaa. Hino téléphone fixe on a noddan ɗum mi adda. Problème alaa. Eh, mo ɗo selli, hakkunde Allah. Il est très bien, le vieux. Moi qui viens. Eh, vieux dégueulasse. Donc, Khadija, c'est ça. Bon, aya prépare la valise, parce que je veux pas trop durer ta valise, tout ça. Je vais partir avec ça. Ok, problème. Mais fais attention, mi da ko jindata ko. Mi waɗa nde an tigi mi jindata. Ne sors pas. Sinon, je serai obligé d'arrêter les voitures. Soka, il faut que mi yaha. Dadi, si tawi moodi ma no gaynan ma piiji ɗin fof ko suuɗi, alaa ko yaltanta. Non, mais comme j'ai confiance en toi. Ah. Voilà. Vraiment, il y a beaucoup de boulot là. Mais pour l'instant, ça va pas. Sinon, ça va pas du tout, mais. Excusez-moi, je suis vraiment fatigué. La machine, là, je ne comprends pas. Oui, directeur. Oui, je suis là, je suis là déjà au bureau. C'est comment ? Binta, ça va ? Oui, je vous fais parvenir ça dans quelques instants. Oui, dès que je finis ma réunion technique, et j'y passerai. D'accord, d'accord. Tu as classé tous les documents. Oui, c'est ça, oui. J'ai compris cela, dès le premier jour et je vais faire tout mon possible pour que ça soit fait. Merci beaucoup. Ah. Binta, tu vas bien ? Bon, est-ce que tu as fait le rapport pour l'entreprise dont je te parlais ? Ok. Ensuite, je voudrais que tu établisses une facture pour Guinée Consulting parce que il me faut aller dès maintenant les voir pour notre programme de communication. Voilà, je sais pas, j'avais mis leur nom ici. Amir. Oui, patron. Je voudrais qu'on commence la réunion maintenant. J'ai un programme très urgent d'ici 9 heures. Ok, patron. Pas de problème. Ok. J'estime que vous avez tous les rapports que je vous ai demandés. Oui, bien sûr. Je sais pas. Bon, le tableau est sale. Pourquoi vous n'avez pas essuyé cela ? Nous devons faire, comment dirais-je, la réunion à partir de ça. Non, monsieur, il faut pardonner. C'est pas normal. J'ai oublié même. Ne négligez jamais cela. Je vous dis, chaque lundi, je voudrais que le tableau soit propre. Parce que nous devons établir notre échelon ici. Vous comprenez ? Voilà. Là, je suis obligé de travailler comme ça. D'accord. La semaine passée, nous avons eu assez d'entreprises qui sont venues vers nous. Et c'est vraiment un bon travail. Ça, c'est grâce à vous. Je vous félicite. Merci, monsieur. Pour cette semaine, je dois personnellement voyager au Canada. Et j'ai prévu de vous accorder chacun une semaine de congé. Et je vous octroie aussi un montant sur votre salaire. Donc je vais vous ajouter un peu sur votre salaire pour que vous puissiez faire ce congé. Et ça, c'est pour vous remercier, pour que vous augmentez le courage que vous avez entamé. D'accord ? Vraiment, c'est gentil. Vraiment, merci, monsieur. Merci beaucoup. Voilà, Binta, essaie d'établir dès maintenant la facture. Parce qu'il faut que l'entreprise ait cette facture dès maintenant, avant que je ne voyage, d'accord ? Concernant la réunion technique, bon, le tableau est sale, nous n'avons pas le temps pour nettoyer. Je voudrais que vous me fassiez un plan. Faites-moi un grand planning pour la semaine-là. Et moi, j'estime déjà que la semaine passée a donné un bon bilan. C'est pourquoi d'ailleurs, je vous donne le congé, ce tarif de bonus. Et à partir de votre planning, je saurai ce qu'il y aura lieu de faire. D'accord ? Voilà. C'est vraiment gentil, monsieur. Vous avez des questions, vous avez quelque chose à proposer parce que là, je dois aller. Est-ce que vous allez durer là-bas ? Non, je pars pour une rencontre d'affaires. Et je vais pas durer. Il me faut augmenter des matériels parce que j'ai besoin de plus, qu'on évolue plus maintenant sur l'audiovisuel. Ok. Et les affiches aussi. Oui. Donc nous allons installer une imprimerie et où nous allons imprimer les grandes bâches publicitaires. D'accord ? Voilà. Et là, nous allons chercher des gens qui vont gérer ça. Et vous, vous resterez ici au bureau pour diriger. Oui, merci. Voilà. C'est l'objectif de mon voyage. Ok, je vous souhaite bon voyage. Merci. Le directeur de la banque aussi était passé ici. Oui. Il était passé ici vous voir, mais vous n'étiez pas là. Ok, monsieur Kabir. Oui. Oui, oui, je me rappelle. Donc, je vais l'appeler. Je vais l'appeler. Il avait demandé à ce qu'on fasse une communication pour lui via YouTube. Nous allons y penser. Prépare une facture pour lui, d'accord ? Oui, monsieur. Voilà. Bonne chance, monsieur. D'accord, monsieur. Bon voyage, monsieur. Au revoir, hein ? Portez-vous bien. Merci, monsieur. Avec les parents qui me fatiguent. Bon, c'est bon. Yo, dégueulasse. Non. Aray. Je dois bouger aujourd'hui. Ah, donc, kono yewti ko non. Ah, waaw. Aray, ko woni madame, ala? Si Allah jaɓi ɗum. Mais à l'aise. Monsieur Ba, si Allah jaɓi. Mi yaha ka e porto dada. Wallahi, eh, monsieur Ba. Hiɗon mari ɓengu. Wallahi, hiɗon mari ɓengu. Oh, my. Kadi ko mawɓe suɓani on ɗo ne? Non. Oɗo ko mi suɓani mo hoore. Hey. Hey, gandal ngal ko doggi o ɗon on dogay net. Awa, e ko problème. Joni, joni min. Yo mi ɗon ɗon. Non, non, mi yaada oɗo, ɗo kala ka aéroport. Eh, ne. Ka suudu bana. Awa, monsieur Ba. Etta sonja. Awa, monsieur Ba. Awa. Awa, on s'appelle nani? Awa, monsieur Ba, haray on waɗay doy nani? Alors, Gabriel, oui. Oui, je quitte la maison comme ça. On se rencontre à l'aéroport, bien sûr. Ok. Peut-être. D'accord, mon ami, à tout à l'heure, hein. Bonjour. Bonjour. Ok, mi rappelle te on sait quoi. Ah, mi noddete. Ça va? Ça va. Ka Monsieur Ba mo ne ɗaɓɓude. Ah, Monsieur Ba? Ah, kon naatana? Naatana de. D'accord, ko honno na ɗaɓɓande mo? Non, ko golle mi faala. Ah, golle ne? Ok, problème alaa. Ko honno inneteɗaa? Min ko Aïcha mi innetee. Aïcha ne? Donc, a anndaa Monsieur Ba, a nan tun innde makko? Ah bon? Mi anndaa mo de. Ko innde makko mi yaalana. Oh. Jooni non ko façon honno e golle wonɗaa ɗaɓɓude? Ko golle bureau ni won ɗaɓɓude. Ok, problème alaa. Jooni, ko mi woni Monsieur Ba quoi. Oh, ɗo e ɗuɗɗin haala kan, déjà, wi a heɓi golle quoi. Hein? Oh. A faami ka? Non, golle ɗen ɗum ɗon a heɓi. Oh. Mais mi walla ma yewte nder ga seeɗa quoi.